Шупашкарти пая кӗрсе ҫурт тӑвакансем хӑйсене шантарнӑ хваттерсене ниепле те кӗтсе илеймеҫҫӗ. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи пӳрте ҫулталӑк ҫурӑ каяллах хута ямалла пулнӑ. Чи кӑсӑкли ҫуртне туса пӗтернӗ, ҫынсем хӑйсен хваттерӗсене те юсанӑ. Анчах та пропискӑна тӑраймаҫҫӗ. Ҫемьесен вара 2 хут тӳлеме тивет: тара илнӗ хваттершӗн тата ипотекӑшӑн. Йывӑр лару-тӑрӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Хулари ҫӑмӑллӑхсем хӑтлӑ район тата чи пӗлтерӗшли йӳнӗ. Ҫакӑн пек илӗртеҫҫӗ хваттерлӗ пулас текенсене трактор тӑвакансен проспектӗнчи ҫурта Алза строительство компанин сайтӗнче. Реклама хӑйӗн ӗҫне тунӑ, ҫӗре яхӑн туянакан тупӑннӑ. Халӗ вӗсем пурте улталаннисен шутӗнче. Кунта эпир квартира илнӗ долевой участипе. Договорпа пирӗн илмелле пулнӑ 16-мӗш ҫулта. 4-мӗш кварталта 16-мӗш ҫулта. Вот пока кӗтетпӗр. Кунта шыв та, газ та кӗртмен. Апла пулин те хӑш-пӗр ҫемьесем пурӑнма куҫнӑ. Документсем тӑрӑх вара ку ҫурт ҫук. Пӳрте ҫут ҫанталӑк ырлӑхне ҫитерме ресурспа тивӗҫтерекен организацисене 2 миллион та 700 пин тенкӗ тӳлемелле. Строительство компанийӗн ҫакӑн валли укҫа ҫук. Алза пӗрлешӗве панкрут тесе йышӑнма арбитраж судне иск та панӑ. Ҫурта иртнӗ ҫулхи ҫуркуннех хута ямалла пулнӑ. Анчах та ҫак вӑхӑта кашни 3 уйӑхра куҫараҫҫӗ. Строительство компанийӗн директорӗ Сергей Лаврентьев ӗҫ чарӑнса ларнине укҫа-тенкӗ йывӑрлӑхӗсемсӗр пуҫне проекта улӑштарма тивнипе сӑлтавлать. Унчченхи документа панкрута тухнӑ Анчестер компани хатӗрленӗ. Ҫакӑ ҫурта пӳрт туса пӗрремӗш конце 15 ҫулта, 15 ҫулта. Но эпир илнӗ ку проекта на фундаментсем пулнӑччӗ кунта. Проектировщиксем тепӗр хут тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн эпир шутларӑмӑр, что лучше усилить тӑвас тесе фундамента. Ҫавӑнпа вӑхӑт иртрӗ. Тата экономическая ситуация сложная, организация сложная пирки пирӗн вӑхӑт тӑсӑлса кайрӗ. Пирӗн разрешение на строительство 31 сентябрь, 31 сентябрь 17 ҫулччен. Значит, ҫынсене эпир обещать тунӑ 10 сентябрьте давать тума 17 ҫулта. Ну, паянхи куна пирӗн юлнӑ пӗр подъезд ҫурӑ остеклить тумалла лоджисем, газ врезка тумалла, хоть ӗҫе весь туса пӗтернӗ, технадзора пӗр тӑвас и шыв парас пать. Физическое ӗҫсене весь туса пӗтернӗ. Шывшӑн технологическое присоединение 2 миллиона яхӑн укҫа тӳлемелле. Ку ҫуртпа ҫыхӑннӑ кӑткӑс лару-тӑрӑва строительство министерствинче асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Май уйӑхӗнче унта пирӗн специалистсем тухса мӗнле ӗҫсем туса пӗтернине тухса пӑхнӑ. Тухса пӑхнӑ хыҫҫӑн вӗсене мӗнле ӗҫсем туса пӗтермеллине сӗнсе хӑварнӑ. Паянхи куна хӑш-пӗр ӗҫӗсене вӗсем вӗҫленӗ, тепӗр темиҫе ӗҫне туса пӗтереймен-ха. Вӗсен хушшинче шыв кӗртсе пӗтермен, газ трубисене хурса пӗтермен. Ҫав ӗҫӗсе вӗҫленӗ хыҫҫӑн пирӗн специалистсем тепӗр хут тухса пӳрте хута ямалли хутсем ҫырса параҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн пӳрт хута ярать и хушса паякан ҫынсене хваттерӗсене куҫарса параҫҫӗ. Ҫурта хута яриччен унӑн пахалӑхне Госстройнадзор эксперчӗсем хак пама тивӗҫ. Ҫу уйӑхӗнче вӗсем объекта йышӑнман. Строительсене лоджисене кантӑклатма, асфальтӑн иккӗмӗш сийне сарма, газпа тата шывпа тивӗҫтерме хушнӑччӗ. Халӗ Алза директорӗ хатӗр объекта экспертсене ҫак уйӑхӑн 30-мӗшӗнче кӑтартма шантарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Мария Никифорова, Вадим Владимиров, Виктор Степанов.